Саха сирин ыраах айаҥҥа сылдьар түөрт суоппарыгар Россия транспорын үтүөлээх үлэһитэ аат иҥэриллиэҕэ. Чурапчы улууһуттан Никита Порядин уонна Семен Федоров итиэннэ Ньурбаттан Владимир Романов бүгүн Москваҕа көтүөхтэрэ. Онтон Виктор Корнилов суол суох буолар Өлүөхүмэттэн кыайан кэлбэтэ. Бэлиэтээн эттэххэ, Россия транспорын үтүөлээх үлэһитэ ааты Саха сирин ыраах айаҥҥа сүүрэр суоппардара аан бастакытын ылаллар. Кинилэр республика дальнобойщиктарын холбоһугун чилиэттэрэ уопсайа бу холбоһукка күн бүгүн 450 суоппар баар. Кинилэр суола-ииһэ суох тэйиччи сытар Арктика улуустарыгар таһаҕас тиэйэллэр, ханнык да ыарахаттартан толлубакка, бэйэлэрин идэлэригэр бэриниилээхтик үлэлииллэр. Улахан бочуот буолла дии. Мин ол иһин бу кэнники бу үлэһит дьону туохтары чистэй үлэһит дьону бу туохтаана суолта буураннар бу ассоциация тэриллэн кэнники уонна биһи правительствобыт Ил Дархаммыт Асин Сергеевич Николаев маннык үлэ дьонун маннык бочуоттаан туохтаан туохтуларыгар кинилэргэ улахан махталбын тиэрдэбин манан туһанан.